Mabuhay! Welcome to Bonjour Universe. This is your cozy corner of the internet where we explore everything under the sun, from French lessons to unboxings or sometimes simple science explanations. Ngayon, pag-uusapan natin sa ating French lessons kung ano-ano ba ang mga tawag sa mga lugar dito sa city or sa ating neighborhood. Dapat alam din natin yan. And magagamit natin yan kasi dagdag vocabulary din. Lalo na kapag ikaw ay beginner pa lang. And now we have, okay, first up, we have the public buildings and services. Sa Quebec, French, meron tayong de Ville, l'Hôtel de Ville, or La Mairie. Ito yung tinatawag nating City Hall. La Mairie, l'Hôtel de Ville. L'Hôtel de Ville. Yung de is pababa yung sound ng letter E. De. Now, we have yung post office or yung tinatawag nila ditong Post Canada. So, La Poste. La Poste. Library is la bibliothèque. La bibliothèque. School, l'école, l'école. C'est accent aigu, l'école. University, l'université, l'université. Hospital or hospital, l'hôpital, l'hôpital. Hindi binabanggit yung letter H. Ang pharmacy naman or drugstore, la pharmacie, la pharmacie. Okay, so dito need natin i-practice yung PH. Always kapag ang P at H ay magkatabi, ang sound niya is letter F. Okay, now police station. Le poste de police. Le poste de police. Okay. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga shops and commerce na makikita natin around the city or within the city. So, first up is the supermarket. Le supermarché. Le supermarché. Next up, the grocery store. L'épicerie. L'épicerie. So, hindi binabanggit yung letter E dito. L'épicerie. Bakery. La boulangerie. Yung E dito sa part ito is hindi rin siya binabanggit. La boulangerie. Pastry shop. La pâtisserie. La pâtisserie. Hindi binabanggit ulit yung letter E. Pharmacy. La pharmacie. Okay, so small shop or boutique, la boutique, la boutique. Mall or shopping center, le centre d'achat, or sometimes they call it centre commercial. But often, mas naririnig ko siya na le centre d'achat. Okay, so ito more on mas mafamiliarize nyo kapag pinapractice nyo siya. For example, kausap nyo yung misis nyo, yung anak nyo, uy, punta tayo sa l'épicerie. Diba? So, mapapractice nyo din yung pronunciation niya. Next up is we have the transport or the streets also. What can we see in the streets? First up, the train station is la gare. La gare. So it's the sound of the hard G. La gare. Next up is the airport. L'aéroport. L'aéroport. So umiikot yung sound niya. L'aéroport. Subway station. La station de métro. Next, bus stop. L'arrêt d'autobus. L'arrêt d'autobus. Okay, so hindi binabanggit yung T. L'arrêt d'autobus. L'arrêt d'autobus. Now we have bridge. Okay, so ito madalas nakikita ko siya kasi may mga times na sarado yung bridge dito. Okay, it will be le pont.
le pont. Street naman is la rue, la rue. So ito madalas makikita natin sa ating mga address. Ako'y nakatira sa rue blah blah blah. Yan. So ang pronunciation is rue, la rue. Next up, we have avenue. Okay? So, l'avenue, l'avenue. Next, we have ito yung mga entertainment and mga leisure activities na makikita natin within the city. First up is the movie theater. Okay? So, le cinéma. Le cinéma. Halos same lang naman siya din sa English. Theater or playhouse, le théâtre, le théâtre. Museum, le musée, le musée is the sound of letter Z because yung S na pagitnaan ng two vowels. Next, we have park or yung playground, le parc, le parc. Stadium, le stade, le stade. Swimming pool, la piscine, la piscine. So, dito marami yung mga public swimming pools. So, pag narinig nyo na, uy, summer na, tara na pumunta sa piscine. Okay, next we have the ice rink. Okay, so magwi-winter, so it's better you know this too. It's la patinoire, la patinoire. Okay. Next and the last is the restaurants and cafes in the city. Restaurant will be le restaurant. Le restaurant. Hindi binabanggit ang dulo. Cafe or coffee shop would be le café. Le café. Brewery or pub. La brasserie. La brasserie. Hindi binabanggit yung letter E. Bistro or small eatery is le bistrot. Le bistrot. Next up, we have the pizza house or the pizzeria. It will be la pizzeria. Next, we have ice cream shop. La crèmerie. La crèmerie. Hindi rin binabanggit yung E dito sa part na to. So, now, I hope na marami kayong natutunan and i-practice nyo ng i-practice yung mga French vocabularies na natutunan natin ngayon. Gamitin nyo siya sa everyday life para mas masanay kayo, mas maging comfortable kayo para magsalita in French. And huwag kayong mahihiya or matatakot na magkamali kasi lahat tayo is nagkakamali and we're not perfect, pero nandito tayo is para aralin ang ating French or ang French language nila. So, para sa ating better future. And that's it. Kapag may mga tanong kayo, you can leave in the comment. And don't forget to like, follow, and subscribe also sa ating mga social media accounts. And that's it. Don't forget, take one bonjour at a time. Bye!